Assalamualaikum, Wak. Waalaikumsalam. Ini saya Yasrizal dari Pionir V datang ke tempat Wak kembali. Ya. Satu hari yang lewat saya datang kepada Wak memberikan sedekah 4 butir Pionir V. Sekarang bagaimana perasaan Wak atau rasa Wak terhadap kondisi Wak sekarang? Sekarang perasaan agak rumingan. Alhamdulillah dengan izin Allah. Alhamdulillah dengan izin Allah. Sudah longgar batuknya. Batuknya sudah agak longgar. Sudah bisa makan sedikit-sedikit. Sudah bisa kami sholat. Iya, sholat berdiri biasanya duduk, Wak. Biasanya sholat duduk. Sekarang sudah bisa kami sholat berjamaah. Alhamdulillah. Jadi selain batuk, kaki lutut sakit Iya. biasanya. Ya, biasanya. Pinggang? Pinggang. Iya. Itu pun sudah agak ringan. Alhamdulillah, masya Allah. Kaki lutut pun sudah agak berkurang sakitnya. Iya. Mudah-mudahan banyaklah perubahan, Alhamdulillah. perkembangan. Jadi itulah sahabat pemirsa kesaksian Wak kami ini di Gang Madrasah Hasanah, lingkungan 8, Kelurahan Aik Tampang, Padang Sedempuan, Sumatera Utara. Alhamdulillah. Jadi sahabat Pionir V di mana saja berada, ya mari kita doakan Wak ini sama keluarganya sehat-sehat selalu, ibadahnya bertambah kuat. Ya, ini keluarganya yang lagi menyaksikan testimoni ini. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.